Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a mandi, nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Kudil Group ti Laylo Divisoria, isuda manang iming Badang, Edrang, Anan, manang Laila Duro, Jocelyn Canyaveral, Grace Arconcil from Benigno Buen ti Bahrain. Dagiti sisik ditoy Hong Kong, isuda Marisa Medina, Judith Mendones, Maricel Navarro, Jocelyn Ngoloban from Arceli Dominguez iti Hong Kong. Advance 86th birthday to my mother Constancia Lega and to my alaga Tiffany Yong from Nida, Niveras. Makablaawan dagiti anak ko Adareya Joy, Sydney, EJ Cacho, Kane, Ayana, Zane, Clinton, ken Amira from Erwin Cacho iti Ordaneta. Anak ko iti Spain ada Jimmy, Lorena, Sky, Cherry, Manuel, Fabrin, Edward, ken Samantha, ken lakay ko ani Ricardo Bautista from Leonora Bautista. Shout out kanila kay ko ni Jimmy Manzano, anak ko kan Family Domingo di Tayaway, Aritao, Nueva Vizcaya. Shout out pa kada Jasmine Rivera kan Inday sa Libsib. Kakabsat ko ada Tante Josie kan Elvira Sagon from Elisa. Makablaawan nila kay ko ani Lamberto Pasyon, dagiti anak ko ada Leslie May,
Anaya Faith ken Noli Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion iti Kuwait. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Mandy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Mandy kat iti agdama adaak dito'y Canada. Ubingak paylaeng kat pagaayat kon ti dumdumngeg kadagiti drama iti radyo. Tadaytoy tinagserbi aliwliwami kaninanang ko. Iso nga aklunak amay saak kadagiti napalalo a nagliday, idi saanen amang ngegan iti radyo dagiti drama a parpartuatan ti Saleng Productions. Pudno a nakalidliday ti dadateng ti pandemya manang. Ngam makunak nga adala ta pakaragsakan ti idadateng ti COVID, ta kadagiti met a panawen at timpuar dagiti drama nga iloko iti YouTube nga ison ti liwliwami ita. Di makelak nga awan amana manang. Kas iti nakunakon, naragsakan ak unay idi naamwak nga agap upload kayon iti drama yu iti YouTube, nang runa idi naamwak, amabalinggayam ti agpaidrama iti padas iti biyag, akas idi mang mga gantay ladaytoy iti radyo. Sapay kuma, tamapagasatan ama idrama ti padas ko, tanam na maak ama kaipaay iti inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng Manang Emmy. Nanang, padasag ko mati sumali iti basketball team iti pagadalan mi. Anya, ay, saan ka pagadalan tapno ag basketball ka lang? Nanang? Ay, saan mo ka di anang agtiimbagak? Saan ka pagadalan tapno agay ayam ka lang iti basketball? Agadalak mo't lang nga na imbag oray sumali ak iti basketball team, nanang. Ay, saan? Sardengan nakman si Kamande. No sumali ka dita basketball nga ibagbagam, saan kan apagadalan pa'y? Pangasi yun, nanang. Palubusan dak ko ma. Amuyo mo tapag sumaklaw na itagay ayam iti basketball. Ay, sardengan nakman mande. Jakon kayat amang ngagan pa iti maipanggap iti ibagbagam a basketball. Ay, di na ko nin kaskaso ni nanang. Sumali aklat iti basketball team. Jak pala ibagbagak ni nanang. Barang mapagasatan na kat maadaan na iti scholarship. Iti kasta, matulungak ton ni nanang. Okay, class. Kaya't ko maamuan no sino kada kayo ti ag-try out iti basketball team diti pagadalan tayo. Aday rekomenda ka sumali, ma'am. Okay, Mary. Sino ba't dayta? Ni Mandy, ma'am. Oh, Mandy. Kaya't mo ka diti sumali? Owen, ma'am. Oh, sige. Sino pa'y kada kayo ti sumali? No awanan, papirma amla nga da ito'y kadagiti naganak mo, Mandy. Takasapulan ti guardian's approval no makisali kay ti basketball team. Iso day tati ko na ni coach. Kasta ka di, ma'am? Oh, apay akas lamadanagan ka. Ada ka di problema, Mandy? Awan, ma'am. Sige. Ipasam nga rod kanyak day ta guardian's approval sakbay ti try out yo intun bigat. Uwan, ma'am. Mandy, apay akas
madanagan ka itainik ka na ni ma'am iti guardian's approval letter ama sapol ama pirmaan. Ha? Ay, awan day dyan, Mary. Anya kamatan, nabayagtan nga gayam. Amok nga da makagapo, no apay akas di ti reaksyon mo itay. Iso nga ibagamon kanyak. Kuha ngamin. Ay, sana kaya't ni Nana nga sumalak iti basketball team iti pagadalan tayo. Ha? Apay mat, anya ti makagapo. Kung Nana pagat adalan nak ka no, sana tapnog basketball laeng. Saan mat aga po ta sumali kay ti basketball team kat agsardeng kan nga agadal? Amo mat amasapol ana nga tulat ta ti grades mo. Tapno agtalinaad ka a player iti team. Day takot nga rod. Isa kaya't ko ti sumali, tapno makaalak to iti scholarship, tapno saanin ang marigatan ni Nana nga mang paadal kanyak. Oh, di para ka ni Nanang mo matlagayam no apay akayat mo ti sumali. Katwan mat. Padasam ka di akasarita man ni Nanang mo. Ang mga nooman nugot tumatlaang. Sige, Mary. Padasag nga alukuyin man ni Nanang. Nanang, masapol ko ti pirmayo. Maipapanitian niya mananday ta. Tapno makatry out ak iti basketball team iti pagadalan mi, Nanang. Ha? Anya kamutan mandi. Di matimbagakan ka saan ang mabalid. Agin ka di ita kat ipilit mo lata ti sumali di ta a basketball team. Nanang, no mapagkasatan na kiti try out kat maala ka player, agbalinak nga scholar. Oh, saan kayo ito nang agbayad pa iti tuition ko di pagadalan? Kasanaw no saan ka makaala iti scholarship nga ibagbagam? Di nagsayang ka lang iti oras di ta a basketball team. Huh? Ay, sardangan nakman may papan iti day ta a basketball Monday. Ti panagadal mo ti into na rab. Kat jakon kayat apagsaritaan pa iti may papan iti day ta. Nanang. Kayat ni Nanang nga ag-try out ta, kan sumali ak iti basketball team iti pagadalan mi manang Emmy. Nga uray impalawag kun kankwana, a makatulong daytoy iti panagadal ko. Ngem natangken ti ulok manang. Pinekek ti pirma ni Nanang ko, kat impasak ti guardian's approval iti teacher ko. Intuloy ko nga rod ti nakitry out manang. Kat iti tulong ti Diyos, nakapasaak, kat nakasarekak iti basketball team iti pagadalan mi. Binalansek at talaga ti oras ko idi manang. No awan ti practice mi iti basketball, agreprepaso ak kadag iti jak unay na awatan a lessons mi. Pagyamyamanak met ti suporta ti gayam ko ani Mary, gaputa tultulungan nak kadag iti lessons mi, ajak na into naran, gapo iti training me. Mandi, dagiti gayam dagiti assignments tayo aron bang ama ipasa inton bigat. Agyaman ako na ikon ka, Mary, ha? No saan nagapukon ka? Ang mga nudyakon nakaadala na imbag. Anya ka kadi. Isungarod nga daak dito'y parakan ka. Diyak amo no kasano makasubadak kadag iti tulong mo kanyak. Nangro na iti panagadal ko. Di mon panunutan dayta. Amo mo tatultunungan ka. Gapo tagayim ka. Puno dayta.
Nalabos ka amang tutok kadagiti yak maawatan na subjects tayo. Nang runa jemat. Kasla ka mo tin coach ko iti panagadal ko. Mga nagbalin ka mo nga athlete iti panagadal mo, gapo kanyak. Ngam seryoso, no masapol mo ti tulong ko, adaklaan ditoy. Oray ka sa no karigat, talaga adi nakabinaybayan Mary. Oray ti basketball, sikat tinang iduron kanyak tapno makatry outak. Amok mat ngamin aday ta ti pagas ma'am. Kan amok anasaya at mo ti intention mo, iso asim mali ka. Amom, naggasatak tadagayim ko akaskan ka. Jack, amo no kasano ang makabawi akan ka, Mary? Saan mo napagparikutan day tamandi? Tinapatag, ag tinulong kan ag sinoportata. Kat, agyaman akmot kan ka, gaputa nagbalinak anatibkar, gapu iti panaggayim ta. Agyaman na ka talaga. Kat ikarik ang nakarkaro pa asay sayatag ti panagadal ko. Ken ti panagayayam ko iti basketball. Amo mandi, saan laang matasyak ti makagapo iti mapaspasamak kan ka ita? Amok, kabaalam aton uyan amin nga arapaap mo. Kat adda aklaang ditoy ang nakasuporta kan ka. Jack, amo no kasano ako naawan ka, Mary? Alakit din. Amangan no makasangit akpa iti kastang ibagbagam. Ala, ag-review-tan. Tapno amom ti isungsungbat mo iti quiz tayo inton bigat. Ha? Adda quiz tayo inton bigat? Adda, iso nga ag-review-tan. Baka talaga kan ka, Mandy. Uray mabanbanog ka gapo iti training yo. Maramid mo pala ang nga adalan ang naimbag dagiti lessons tayo. Agyaman ak, ma'am. Dayawan ka, gaputa na perfect mo ti quiz tayo ita. Katawan gayam. Ada additional points dagiti naka-perfect iti quiz tayo ita. Thank you, ma'am. Dakalabanag da ita para kanyak. Pagrigregata maamin dagitoy, Mandy. Iso adayawan ka. Nanang, kita mo. Nagngato ti score ko kadagiti quiz ken exam ko di pagadalan. Oh? Kasta ka day. Ay, dasaya at matanak ko. Makitam, no intuloy mo ti nagbasketball, saan ko makasta ka nga to dagiti grades mo? Nanang? Saan lang ang nababaagrado ti maipaikan ka day ta basketball? Mga no napilay, wano, nagsakit kan. Ay, sigurado adakkel man agastos day jayan. So nasaya at mo, tasaan mo ngayon tuloy tinag-basketball. Tano saan? Jack ko man sinuportaran ti panagadal mo. Saan mo tapod no day tangay pagbagayo, Nanang? Ay, agpaiso ti bagbagak anak ko. Nalakit eh, mangrabiitan. Tapno makainan na kamutan. Wan, Nanang. Nakaharom ti bagbagan ni Nanang may papaniti basketball. Saan matapod no dayjay? Nagngangaton to pa iti grades ko. Kung nagsayati ka sa saad ko gapo iti basketball. No bilang makahalak iti scholarship, sigurado ang maragsakan to ni Nanang. Kat palubusan na itong nagbasketball. Oh, Mandy. Apaya nakaululi magkadita. Kasla nakaununag-unay ti pampanunuta ma. Ni Nanang ngamin,
Nagatot ibagbaganay di rabi may papaniti basketball. Naimbag ka no laangan, tadyak yung tuloy tinakitry out. Tano yung tuloy ko kano. Ang mga no din ang sinuportaran pa iti panagadal ko. Ala, grabe mo't ni nanang mo. Sana bale. Inton makaalakan iti scholarship. Sigurado ang maawatan to ni nanang mo, anasaya at gayam ti panggap mo asim mali. Kat isupay ti kang runaan ang makagapo. Wanyarad Mary. Kuma, anda mga lakanyak nga universidad. Kat ikanda ko niti scholarship. Di kagdanag mandi. Amok, asidag ka na mapasamak dayta. At danton umasidagkan ka. Kat alaan da kan nga scholar iti pagadalan da. Ngamin, nalaing ka lang arudan nga ag-basketball, nagngangato pa iti grades mo. Iso asigurado ak, at danto mangalakan ka nga universidad. Urayam laeng. Kan, maysa, dandani mo ti graduation tayo. Iso asigurado ak nga danton umasidagkan ka. Thank you talaga kang ka, Mary. No saan nagapukon ka? Ang mga nudyak mabalansi ti panagadal ko. Ganti pa nagbalin ko nga athlete. Agyaman ak una iti suportam. Pudno anasa Iraq kadagiti insawang ni nanang ko maipapan iti basketball apagas makunay manang Emmy. Ngam gapo iti suporta ni Mary agayem ko, intuloy ko tinag-try out. Inlimod ko kaninanang a pinaggidan ko ti panagadal ko, ken ti panagayayam ko iti basketball. Di na ammo anabalansek ti amin. Inaramid ko laangan a motivation daytoy, tapno nakarkaro pa'y asayaat at ti panagadal ko, ken ti panagbasketball, tapno maalaak nga scholar iti maysa nga universidad. Agingga iti maysa nga aldaw. Mandi? Ha? Un sir, siyak nga rod. Ado ti mangibagbaga kanya kanalaing kakalungag basketball. Kat puno dayta. Napanaglag ka kiti panagbuyak iti naudi a gameo. Ha? Agyaman ak sir? Pakaydayawak unay dayta nga imbagayo. Namuak mutlaeng anang angatok ano ti grades mo. Isa kayat ka nga ikan iti chance. Ha? Sir? Kaya't ka nga ipayan iti scholarship, tapno makaadal ka iti universidad nga ayan ko. Amo kadakkel di may tulong mo iti basketball team mi? Ha? Agpaiso, sir? Wen, mandi. Onya, kayat mo ka di, dahito nga idijayak kan ka? Una, sir. Kayat ko unay tagbalin nga scholar. Kayat ko dayta nga scholarship nga ibagbagayo. Dakkel atulong kanyak dayta, sir. Oh, agyaman ak nukas taman di. Amo ka matulungan ta titunggal maysa. Wen, sir. Ikarik dayta.
Kablaawan ka, anak ko. Dayawan kan ipanpanakkel ka. Uray inlimod mo kanyak, a basketball player kamot gayam iti pagadalan nyo. Inaramid ko lang ti kasjay para kada kayo nanang. Diyak ngamin kahit ang marigatan kay amang isa ka iti panagadal ko. Amo kababain iti inaramid ko. Matulungan kayong mutlangan. Ay, pasensya ka, no jak imanugot idi, anak ko. Pampanunutak ngamin nga amangan numabaybay am ti panagadal mo, no agbalin ka a player iti basketball team yo. Ken madanag anak, gapu taadon tinadamag ko anadangran gapu iti basketball. Di kay agdanag nanang. Amo ka dinakbaybayan ti Diyos. Gapu ta muna na saya ti panggap ko iti inaramid ko. Huwan anak ko, kat maawatan ka itan. Basta di mo baybay antibagim. Kanayon ka nga aganad no daay ayam yo. Ay, jak lakit di mapakawan tibagik no adada ka sa mapasamakan ka, anak ko. Ikari ka salwadak ti bagik nanang. Ay, un gayam. Ada pinaskin na maamuan nyo nanang. Anya dayta, anak ko. Adan mga lala kanyak nga universidad. Ikandak ka no iti full scholarship. Kin agbali na ka player iti team day iti basketball. Ha? Agpaiso, anak ko. Un nanang. Ay na, naglaing ka talaga, anak ko. Kat ulitak, pakawanan na, kanudyak sinuportaran day tanga arapaap mo. Talaga gayam adya akong problemahan ti panagadal mo, anak ko. Un nanang. Kat inaramid ko ti amin para kada kayo. Congrats, Mandy. Kamaudyanan na. Natungpal matlaangan ti arapaap mo nga agbalin nga scholar iti may saan nalatak nga universidad. Katagyaman akmutkin ka, Mary. No saan agapukun ka? Agapo iti suportam manipot iti damo. Diyak ko mamaton iti arapaap ko. Siyempre, agayam ta. Rumbang laang asuportaran ka. Naggasatak ta nadaanak iti gayam akaskin ka, Mary. Sapay ko matasan kantong agbalbaliw Anya ko maaga pong agbaliwak. Si kakit di Ha? Amangan no gaputa nalatak kanton a basketball player. Kan adon ton ti fans mo napipintas a babbalasang. Malipatan naktumuten. Uy, saan ta mapasamak day ta, Mary? May saka kadagiti kapatgan na tao iti biyag ko. Da kayo kun ni nanang. Namnamaam adikan to pulos malipatan. Pas ko ti homework ko. Rabin, ngam ikagumak nga iring pas na ito'y. Tama sa pati practice mi inton bigat iti universidad. Mandi, anak ko. Ha? Ni, nanang, apay nakariin kayo pa'y lang ngay. Adalo man ti Rabi. Kinapudno na, anak ko. Nakaturog ako. Nalukagak laang itay makita kasi lulukat pa laang ti silaw dito'y salas. Amuklatan, anakariing kapay, anak ko. Nanang? Adtoy, intimplaan ka itigatas mo. Ay na, agyamanak nanang. Mariknak nga ruda, kasla mabisinak. Kasano adi ka mabisinan ngay, anak ko. Kat nakapaspas nagmati pa na nga si kasom iti assignment mo. Masapol nga min nanang. Sana rumbang nga baybak ti panagadal ko. Takas iti masansan ng isawang yo. Tilaang panagadal ti kakaisuna ang may patawid yo kanyak. Nga awan ti asino man na makaala, wenno makaagaw kanyak.
Inlimad ko kaninanang ti panagbalin ko nga student athlete manang Emmy. Gaputaan mo kadi naktupulos suportaran. Kan amangan no pagsardengan nakpay nga agadal. Naamuan na laangan ti amin, idi graduation mi iti high school. Kan adan naawat ko a full scholarship, manipod iti maysa analatak nga universidad iti lugar mi. Nakalpasak nga rod iti kolehyo gapo iti scholarship ko. Kat naadaanak iti diploma, nakatulong kanyak, tapno makabiro kak iti nasayaat at trabaho. Gapumot laang iti trabaho, iso nga addaak ita dito'y Canada. Kadwak ni Nanang, ken ni Mary, akaayan ayat ko itan. Kat kayat ko nga ipadamag kada kayo, nga agkalay sa kamin, apaman a maurnos mi ti amin akasapulan. Napalalo ti ragsak ko, gaputamay sa ni Mary anang impluensya kanyak, tapno matunoy ko, dagiti arapaap ko. Agpaay ko mga inspirasyon da iti apadas ko, kadagiti padak nga adda arapaap na itibiyag, nga uray no maminsan, mismo pa'y akapamilyada ti saan amang suporta iti arapaapda. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Mandy. Pagayam ko Mandy, talagang agbalin nga inspirasyon ti padas mo. Saan na nalaka ti agbalin nga student athlete, nang runakat inlimod mo daytoy iti inam. Pudno ti kunam nga uray dagiti tao nga adda iti aglawlaw tayo, kat saan da tayo ama suportaran. Gamsaan adaytoy ti agbalin alaped, tapno matunoy tayo dagiti arapaap tayo iti biyag, akas iti napasamakkan ka. Kablaawan kayo mat ka ni Mary iti umadanin a panagkalay sayo. Sapay kuma, taag nanayon ti kinaragsakyo, nang runa tibuklan yun to a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.